Gudde Moien, ech sinn d'Nathalie vu Fairtrade Lëtzebuerg an ech spillen haut mat menger Duechter Emily d'Gänsespill iwwer d'Banannen. Dir kënnt dat och selwer doheem spillen an bei eis um Internetsite www.fairtrade.lu eroflueden. Als kleng Stärkung hu mir e Fairtrade Banannemilkshake fir dat mer eis kënne konzentréieren. Prost Emily! Fir dat dir spille kënnt, braucht dir fir d'éischt d'Gänsespill mat de Froen, Däppecher, an déi kënnt dir och gären selwer bastelen. Einfach e puer al Stëpp bemolen a bepechen an zwee Würfelen. Ok, d'Emily schneit eppes aus an ech probéieren eng Banann ze molen. Emily, fänks du un mat Würfelen? Hei uewen ass de Start. Et geet lass am Peru op engem Banannefeld a mir kommen un zu Lëtzebuerg a gewannen eng lecker Fairtrade-Banann. Wie oft kann eine Bananenstaude Früchte tragen? Einmal, zwei bis fünf, jedes Jahr wieder. So, ech sinn drun. 5. 48. Erreicht jemand das Feld 48, so darf er weiter auf Feld 54 und dort das Trinkwasser benutzen, das im Dorf dank der Fairtrade-Prämie verfügbar ist. Oh super Emily, du hues gewonnen! An als kleng Belounung kriss du e klenge Fairtrade Ouschterhues. Bravo! Ech hoffen et huet iech Spaass gemaach. Falls jo, kënnt der dat Gänsespill op eisem Internetsite eroflueden an do fannt der och nach ganz flott aner Ideeën, déi der mat äre Kanner kënnt maachen, bastelen oder och kachen. Merci fir d'Matmaachen!